Malay fua maya male manuia I ni tae au fau sa moai. O maya se o tātou tāpua I le tua. Lea li ie e whafonga ina oe lo leo I le tae au. O le tae au o te sauni atuai lau te talo I ate oe. Ma o wa ai. Se o tātou te talo mo le angao pa ia. Le atua tolu tasi pa ia e lo mātou ta mai o I le langi. Mātou te whamanuina pēa lo suafa ma whanene ina lo mamanu siri esi. O wawa ma whaiano e toi taitai sa ma le mu mai le soifua ma le ola o Samoa ma ona tangata. Ai pangala valea lo mātou utua. La ngona lava lo mātou whatau waa ma le ato tua I uruma. Leala leo lo mātou mua I wala au I lau fio. Ma futa maia e ala I lo wanganga pa ia. Se e tautolu ina lo mātou ngau I whale nganga. Ina ia whaia lava le nei sao ni ngai le awa ma le minga o tele te tawai. Ma ia I uatu mea umai le whaasilisili ino lo lava di inga e whawau. O mātou te talo e lātu lo lava suafa ma malu Jesu Kerisu. Lea li ma le whawau. Amin. O le whaitawina o le tuspa ia. O le tusi filifilia mo I tātou I le nefu yaso. Tusa o le whasinonga le tusi whaitawasu. Maua mai lea I le whengi I fau. O le tala lelei na whamawina e luka I lona mataupu e walu. Whaafonga o te whaitawina mai le whaiupu e lua sikulu ma le lua. Se ia whangata mai le whaiupu e tau sikulu ma le iwa. E vangalia na whamawina e luka I lona mataupu e walu. O te whaitawina mai le whaiupu e lua sikulu ma le lua. Se ia whangata mai le whaiupu e tau sikulu ma le iwa. Whaafonga maia o a whionga pa ia lo tātou atua. Wa maliwa e o ia ma ona so I le tasi aso I le waa. O whetala ia tu fo ia I ate I lātou. Tātou o ia I le isi tu vai. Ona lātou tu waa lea. Walu lo lātou waa ai tō whā o ia. Ona toi fo lea lea whai le vai. O Sofia lo lātou waa. E mata a tupu le whala le lawe. Ona lātou o ane lea ua whawhangu I a te ia. Ua whapea mai. Lea li ie. O le a mātou whanu. Ona tūle o ia ua wawau I le matangi ma peau o le vai. Ona mawai ai lea ua malu. Ua whetala I atu o ia I a te I lātou. Oi whea ea lo o tō whātua tua. Ua matatau lava I lātou maofo. Ua whetautala I lātou. Oi ea le nei. A wawa whetalai o ia I le matangi ma le vai. O na usi usita ia I lea I a te ia. O lātou o atu I le lau e ele o kātara. O le itu vai lea o whea ngai ma kalileia. Wa maliwai o ia yuta. O na whetai ai lea o ia ma le tasi tangata. Mai le ai o ia te moni. Mo lewa o na le ofu o ia.
ua le lofo fo'i I se fali, a o tu'unga mau. Ua iloa mai e ia o Iesu, o na alanga mai lea o ia, ma whapa'u mai o na ruma. Ua whai mai ia ia te ia ma le leo tele. Se alang nā ia te nei Iesu e, o oe nā o le alo le atua siri esi. O te ai o iatu ia te oe, au e te whati ngā mai ia te. Ua whisiri atu Iesu ia te ia, ua whape atu. Oi ea lo moa, ua whai mai o ia o le ke ono. A wau o tino ia te moni e to tele. Wa lato ai oi mai ia te ia. Au wale feta lai o ia te ilato, e o I le fafā. Sa iai le lafu pua tele, sa tataa I le maunga. Wa lato whanui mai ia te ia tu watu lato te urutino iai. Ona tu watu ai lea ia te lato. Ona o leo te moni fafo na I lea tangata. Au urutino I puaa. Ona se sofi fo lea o le lafu I le tofe I le vai. Ua male le moai. Wa iloa e sa whanga puaa le mea o whaia. Ona so lai lea. Ua watu wa tala yatu ya ai ma whawa ai. Malato o mai ai lea I mata I le mea o whaia. Ua mai ai Iesu, wa lato ilo atu le tangata wa I fafo ia te moni. Olo onofo ia I vai o Iesu. Ua ofu ia ma ua ata mai. Ona lato mata tau wai lea. Wa ai oi mai ia te ia le tangata wo I fafo ia te moni. La te whaatasi mai ia. A ua awina ato Iesu o whape atu. I nā fo ia oi lo ainga. Ma ia e whamatala atu I mea te tele ua whaia le atua ia te oi. O nāru ai lea o ia. Wa tala iatu le ai uma I mea te tele na whaia Iesu ia te ia. Whamania mai le atua e ala I tātou whaitau, ma whalongolongo pēa I ana a whionga pa ia. Ma ia tū mau ia te ia lona lava viinga, nei se ia o I le whakavau e whakavau lava. Amen. O le launga I le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua o le angang pa ia. O le amaua le matua le launga mai le tusi sa whaita wina. E mangali a luka I lona matau poe walu. Fia whangaina se poe upu. Poe upu e tolu sepulu ma le walu. Masina vaenga le poe upu e tolu sepulu ma le iwa. Ua ai oi mai ia te ia le tangata ua oi fafo ia te ia te moni. Nā te whaatasi mai ia. A ua awina atu ia Iesu wa whape atu. I nā fo ia tuia oi lo aina. Ma ia e whamatala atu I mea te tele ua whaia e le atua ia te oi. O le manatu au tu o le aso le nei e tusa o le whasinonga le tusi whaita waso. O le tau o le wheliwa ina whaale anganga. O le tau o le wheliwa ina whaale anganga. So se mea I gailo na tau. O lono winga ua I runga o I tua inga whataua inga, ma whesuia inga o loa. E whesuia I le o loa ma le tupe. E ma whai fōi o na whesuia I le o loa I le o loa. Ai a o le o onga o na whatinonga. E whatiro tilo I le tupe whasili.
ma le whaateleina o le oa ma le tamau aina. A whaiwa iai ma le tau o le whiliwa ina whaalea nganga. O lona winga e iai fōi i le tui longa i le tū o le whaasilina. Ua whiwhalo a i la ngona ina ua tatala le au awha o mawhauwhaunga o le nei mai aso, ma le nei aso i le tusi paitau aso le kālesia. I le iai o le whileua inga whaale anganga. Ua peise i le vaai ma le mātau. Ua i runga o whiwhatau a inga o loa le ola whaale anganga. Peitai, ua leo le nase ma whauwhaunga o le nei tae au. Pe a fua i le moli mau, ua whapenao na whamatala mai le tusi paitau le ni aso. Au whanga solo i pea whaitaunga mai le ewa ngali aluka. Manatu ua solo, ma ua sota i au le whiau o le tala le lei. I le whiau momoli o le ni aso. Ai fia turi roi na pea le tāu o le au au o mawhauwhaunga ma le tusi sa whaitaunga. Na matau pulawa ia le valu. O lo fofola manino ia luka ni vavenga selima na whaia ke riso. Ma e ale aso na nafi. Na whaitauina i le whaata oto e winga i le lulu saito. A o le nei aso. Lea ua amata mea i le vavenga na whaia i rungo le vai. E peo na iai le amatanga o le whaitaunga o le nitaea. O se vavenga nātangi ai le leilo loa o le au soo. I le mauti noa po ai moni le nei tangata o lo moe i rungo le vai. A le tasi le a whamoe moe ola o le mori maua luka. O le Yesu na fio mai mo eo lo leilo loa. Whai o le mautonu po Yesu moni lea. Ai o le ola talitonu ma le whaatua tua ua mau atu. Ina uangi le matangi ma sonde sanu. Fōringa mai e le o iai se wheliwa ina i le anganga o le au soo i le ataini. Ai lava ona ua lātou whaalongo wa wawao Yesu le matangi. Ona whato a maua leo ni langona e whaitawina ai Yesu. O ia lava o le Mesia. A le waiwainga lea o le tangata. Whato a talitonu lava i na ua waai. Pe ia le talitonu pe a whaalongo i ai. Se ilonga lava ua waai tino i ai. Ona whato a talitonu lea. Tasi le nā wāwenga, sa whāwainga ai le loto talitonu, ma le mausali o le whātuatua i loto le auso. Whai mai wa tau nuu le whainga malanga, ai to e tupu fo i le isi wāwenga e sili atu o na winga ese i le vaai le auso. O le tangata ua tino ina e te moni. Ma ua whaitau ina, ua wheliwa ina e anganga le anga. O lona winga, o le tangata o manu malo ai le ti apolo i le tangata atoa. A o le itu e siri o na fuofungia. O le iloa le lei e te moni o le tangata lea o tau. Peise i o siri atu le malamalama o te moni a Yesu. Na ilo tangata o lo muli a te ia. A tonu o le tala ua malamalama. A le mawhai o na wawae seina ai le whiau o le tala le lei. I le wawenga ua whaia i Yesu. O le whialiwa ina mai o le anganga le anga. Ina ia avea matangata o le ola wha le anganga i ake viso. O le ute lea o le afio mai o Yesu i le lawalangi.
E le ia fia mai mo e o whatuatua. Ana saulava mo e o mawhatia ma mamafa avena. Lea lai ai le sui lea o ufia e te moni. O le tangata o masani ai tangata uma. O lona winga ua lewa na ufia e te moni lea tangata. Sa tapiri saunoa ma le mautinoa. O i lātou ua pule i leola o lea tangata. Peita iani. Na lātou i loa le leile unga. Ina ua lātou wa ai atu ia Yesu Keriso. O le Yesu na ona whetalai atu lava o na tupu lava lea. O lana whetalai ngā nāfu ai o na ese te moni mauru tino atu i pua a seitu lo. Wa ngai atu i le tofe matafi whea ai i sana. Ta tia ia la pua. A o le tue fia ngai ai se la mona. O i la tau na la tau whanga ina pua. O le asa la tau wa ai i le wa ai ngā watupu. O ani ma whauwhanga watutupu. Ina ua la tau wa ai tino. Pe wa ai tino fo i le au soo. I le mea na wawawa i e Yesu le mtanga. I o e sa moai. Whamai na la tau na tua iofu. Ma mata tau i wawena o whai e Yesu. I le male nei. Ua atu matala i atu a ai ma whao a ai. Tala i atu ma le mautinoa. Tala i atu ma le wheliua ina wha le anganga. I mea ua whaia i Yesu. Ai ale uso na ufia ina e te moni. Ua ofo tangata. Wa lato wa ai wa suia mai le polonga. Ai wa avea ma tangata fau. Wa avea ma tangata fia fia. Wa avea ma tangata saloto. O le wheliua ina wha le anganga. O le alo na tau. E fia so na totongi. Pe a fua i le iloa wha taua i. A lea wa mori mau. Se vaenga le whai upu na whai nei ma tātou matua. O lea wa manatu. Le tangata na ufia i te moni e fia muli muli ya Yesu. Wa ia manatu. Ma mawhau sekta tongi le alofa o Yesu Keriso. Ma le vāvenga na whaia moia. Pei tai o lewa manino. Ma mala malama le tali a Yesu. Whetalai Yesu. Fo ia oi lo ainga. Ma e wha matala iai mea te tele wa whaia mo oe. Le to tongi le na. O le taule na o le wheliwa ina wha le anganga. O le tala i atu matata watu le mamaru si ese o le atua. E le inaunau Yesu mo se isi lava whakotokotonga. E le inaunau Yesu i le mamaru ma le si ese. Po se e kale sia po. Tasi ale whasinomanga. Na whasino ia e Yesu le tangata ufia e te moni. Olo na aina. Fo i lo aina. Wha matala i ai mea wa whaia mo oe. Olo na winga. E a mata mai o na fufoa. Le a inga. Ma le tala le leia Yesu Keriso. Olo na winga. E a mata mai o na fufoa le wheliwa ina wha le anganga. I to tonu o tātou aina. O le aina. A mata mai ai le whaavai o le olo le tangata whaatua i le atua. Sa moe malau whaafonga tāpua i le nei tae au. Manato se whiau tāua fo i lea mo tātou uma. E le tau whaatauina se tau mauarunga le wheliwa ina whaaleanganga. E le tau tutongia fo i lea ngale lei. Ma le alofa wha maoni o le atua mo oe ma. Pau ale o le mea. Ia tātou mori mawatu.
ia tātou tala i atu te tala fia ma le tala lelei. O Yesu Keriso, o le alofa fua ia ma le alofa muti vale. O ia lava le sosia ma le tamao aina. O lona lea fina ngalo mo tātou. Ia avea tātou ma moli mauola. Ia avea tātou ma ave feau e tupu ai le file mu. Ma ia whailo atu lona sisi esi. Io e Samoa le atu lupele. O le ainga e puna o mea uma. E le se tau e wha maupopo ai si mea. Ai le o le lei le loto i fale o ainga. Lei po i sewinga tātou te nau ai e wha le lei si vaenga. Ai le o ta oto i leanga tonu. To tonu o tātou ainga. Le ainga e amata mai ai o na tapu e leo la whaatuatua. Pe a whai tātou te amata mea te tono ainga. O na whaorola pe ke riso ma le tala le le. O tū mau ea tāpua inga i ainga i a fiafi taitasi. O mau popo ea mātua ma whanau e tapu e le wheliwa ina whale anganga i aso. Samu ai o le nai o ao le tali. Ua tele ala o wheliwa ina o nganga e te muni. Ua le masino fo i le ala e ui mai ai. Ua o lama fo i le tua. Ua whaanga e te moni e mai le iairo o tau soifua ma so mato wola. A le whamanato le tala le leili ni taia. E le ai se te tongi e siri atu na tāua. O le fo i le ainga. Tala i atu iai le fina ngalo alofa o le atua. Ma mea o whaia e le atua mo tātou. Samoa le atu pele. O ani mea o whaia e le atua mo Samoa. Ia whai mavi inga o le atua. Ai aua lava mo le tangata. Aua nei whaia mo se vi inga o se tōtasi. Aua nei whaia mo se vi inga o se vaenga tō i titi. Ai ia whaia ma le mauti noa. E vi ia e le atua e ole marosi ma le mana uma. Tātou mā whau loto pēa. I mea wa tutupu. Mā lo tutupu pēa i lo tau soifua ma so tātou ola. Ele yo e le teimi tātou te toe fo i ai aina. Ma ta pena mai ai se sāwalinga manuia. Se sāwalinga file e mu o le nei tau sāwa. Sila fo i ai Yesu Keriso. Malona afio mai le lalolanga. Ele i sau lava mo sona mamalu. Na afio mai lava e whaatino le whiau ma le ngāruenga. Na te tofi i ai ia lona tamaa. Na o lava i le sātau. Na o ifo fo i le tūnga mau. Ai na toe tū manu malo lava mai le oti. Ai sea. Se toe fo i lona tamaa. Ma whaamatala i ai mea na ia whaia i le lalolanga. Whaamatala ma le alofa. Ina ia whaatu mawina le alofa tu noa le atua i a Samoa. Pea whai tātou te tausi pea. O Samoa e whaavai le atua. Manuia tele whiau malawa singa o le ni aso. Ma ia sanga tu mau pea i le atua le vi inga. Nei se i o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Lea tātou vi atu i le atua i lona vi inga e lua se lau lua sepul ma le wha. Lua se lau lua sepul ma le wha le vi inga o le atua o le a tātou pesea. Yeah.
tufo matatala. Le atua mamanai, le atua o le whawawau ma le ali o le file mu. O le atua lava lau o fio, o le na whaia le langi ma le lalolangi ma mea uma o tumuai. Mātou whaafitai, o no lau tau singa ino mātou ola. A wao lea o sopo le malama ina wa mātou wao lia ma le manuia, ne nei tai au fau i le malosi, ma le ola whaafauina mai lau fio. O wao atuana i atu le pongi sā mo na whaingatā. Au whapenao na fotua i mai le malamalama o le asafo. Ma wala whai manuia mai sā moa i whanunga le lei mai lau fio. Mātou whaafitai lu tamau a inga maluanga le lei whaasosoa no mātou wola. Ai mai seo tāleni mā ngawha esi esi. Whapenao na whaaupenga ina ai lo mātou wola i tino. Au a whaamalia ina ai o mātou manao i mea le lei. Mātou whaafitai, ono lo whaamaina pea lo mātou whatau waa. E vai malima iai lau au ma lo finangalo. E ala i lea tina ino lau ngā luenga ma lau tala le lei. Mātou whaafitai lo pui pui pea i a Samoa. Mai mala ma whaingatā ma tautia. Lo whapenao na awhia i niso atu te tele o le lalolanga. E peo lo longa, o a wha, o afi, o mafui, o taua ma whaamai esi. A wai ulau fwoi na whiangai Samoa ma ngase a mano. A mātou te whaafitai lau fio. A wau mātou taritonu ma le mautinoa lo soifua pea lau fio le pule a wau i mea malau. E te mautia ina ma e lavea ino o tangata. Mātou whaafitai o no lau tuspaia. Ua whaima mori mauola o lo finangana. E a wao ma whaatonu mai i tangata. Ina ia mātou mua i sa iri lo malo ma la wami tonu. Mātou whaafitai i teite ina mana lo wangana. I ona whaiwa o le whauwhautua ma le whamalo si au teimi mātou te vaiva iai. O whapenao na whaatupu tele ina ai le mautinoa. O le ona sai ma le whapare pale. I le soifua tautua ma le ola whaangaino o tangata. Mātou whaafitai sili. Ono le whātu ilalo ina i ke viso le malosi o le oti ma le tunga mau. Ua mauailo mātou awanoa i le manuia e whaavavau. Pe a whai mātou te talia o ia i le salamoa ma le whaamau. Te talo i tu mau i lau fio. Le whaamanu ma le whanitana. Ne i se i o i le whaavavau. Le atua a mio tonue. O le atua o le alofa ma le alofa muti vale. Te le ngese lo to sa, a e le li ese lo alofa whamaunu i le pale aligi o lau fofo anga mana. Mātou tā pātou lia li tatai lo alofa whapare. Ina se e whamangalo i le ifonga Samoa ma ona tangatanu i le nitai a. Mai lava i o nao au te tele se i pa i o nei. Mātou te whātu ese atu i lau fi. Ona ua mātou mua i sa iri le pule whaatangata. O le ora whaamauarunga ma le whaasau sili o le oa ma le tamau ai. Aua mātou whātua na ilo finangalo ma la wāmito. Mātou whātu ese. Ona lo mātou tau. Whātaua aina o iso o mātou uso a tangata. O le vai mawalalo ma le manatu whāpitu. Whāpenao na tātau mi aina nguna o iso tangata. O ua whailea maala o malepe masati a ile vānu nufu. Mātou te tālu i lau fio le ali. Whamangalo i a Samoa mo na taita whare malo. Pe a whaiwa iai se lape a se whale tonu le taita inga o lo atu.
a meise o na tangata a mangalo fo I tai whale kālesia a meise o lau au whai ngā luenga tutofi pe a whai wa vai la lato moli mau I le tala ino lo fina ngana a meise le tapu ino le ola whale a nganga o tangata o mātou te talo I la ufio na ia au ina pia I mātou maua le loto salamu wha mau ina ia mawhai ai na mātou huri tua I mea se ma mea le anga ai toe a fuai se tai a fō le tangata ma la ufio e whawa mātou te talo le alie mātou whanau na watu le maliu ke viso e mā ngalo ai so mātou whale tonu ma le ola I le ansa ina ia whatu mawina pēr le mawhana le mawhitanga le tangata ma la ufio ne I se ia o I le whawa ne atua whaafonga te tāloe o lawa fio lawa le to ainga o manao I mea le uma I e alofa ma I e whamanuia I a Samoa le atunu pele mono whai ina I atu mau pēr I lona whaawai e whaawai I atua Samoa na ia moni I soifua tautua o le taitai whale manu taitai whale kālesia ma tangata anuhu ma ia tu mau pēr I le file mu le taitai inga o le atunu ina ia ola fia ma ola sauloto o tangata e whamanu e fo ia Samoa mo nā tina aua lawa le sailingo le tamao aina I le tinu mo se manuia o tangata lautea e sili ai o nā tia e leo la whale nganga ina ia matau ai mea uma I la kufio mātou te talo le ali I anga le lei la kufio ma whamanui I tamā matina mātutua o se mātou atunu I la tau o lo po le whala maula le mui la o lo whaiva Samoa I whi au ma ngā ruenga o lo whenga ia talo fo I talo sia mai whanau a wale whianga iei ma o onga I ni fo I tausanga a wase manui o Samoa nei mātaia mātou te talo ma pulu nau ina lo nganga ina ie e la viahi ma taitai sa ma le mula mātou fo launga I nei tausanga fo o I lawa le malanga I umi a o se ala fo I e tumi whaingatā ma lo tau si ese o leo e o mātou whamoe moe I lo mana e malutia ma pui a Samoa ma ona tangata. Mātou te talo I e anga lele, ma whamanuia mai e tusa o mātou walauina. Ia whamanaina ma ia whaia mea uma mo lovi ina, ai aua lava le tangata. I e alofa, ma whamalolo I e ua mama, ia whamawhana whanaina fo I la tau wa whia I whanonuanga, ona o mafuanga ua e sila fia. A ole ni yasa mo na lava singa uma, mātou te lafo I atu I la ufio le ali. O le mana ma le malusi malawa. Ina I e whatau nuina mea uma I la pule whaitalia. O nisi nāwa mātou te talo, whatasi ai ma le te talo lilo I le loto le tangata lava I. Wa mātou wofo I nātu ina ia tō I ai lau pule. Ia tō I ai lau pule. Ai aua lawa o so mātou whatau ana. Ma iei lunga I a Samoa ma le lalolangi a toa le manuia ma le file mu ma I lau fio le atua le tamā. Le alofa siri eso I Yesu Keriso le ali ma le whao. I le ma le mawhitanga whai pēr ma lo lava ngā pa ia. Ne se I o I le whawavau e whawavau lava. Amen.